PR apa sih, Bego? Coba mari gua periksa. Ini benar, ini benar, ini. Lah ini salah lu, Wi. Yang mana, Bang? Bang. Nih. Coba lu hitung pakai kalkulator. Kalkulator, Kribo. Coba sini HP lu gua pinjam dulu. Nih. Nih, lu lihat nih. Nah, benar 30. Nah, lu salah, Kribo, ngitungnya. Medep. Nih, begini nih. 5 ditambah 5 sama dengan 10 dikali 5 sama dengan 50. Emang dia kalkulatornya yang goblok. Lu nya salah ngerekennya. Blok. Kribo. Aku bilang, aku makan dulu. Kribo. Lu makan apa, Wi? Tongkol. Ikan itu. Tongkol. Kata ikan. Tongkol. Orang kata ikan. Itu namanya ikan tongkol. Getok lu, Bang. Keselin banget juga lu dari tadi.